batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. De Arakan Kolorai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz aman sáte raikké buli ore. Hóbor hábor tulódde báiyain adde, koumor fikir zikir loi hotábattára hoiyé de murubbi ókkolor bentaha cúkuriya mor báiyain. Hásatan mastor báiyain oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loi nizor koumore buzái dódde yíanor maze mastor báiyainore cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yían tokkán Borma zubanor media, VOA mediar hóbor. VOA mediattú hoódde hondilla, Rohingya refugee camp hoóde ibá de asé, Rohingya military ókkolore de asé, faliyóre military hemayot goríbolla buli, military modot goríbolla buli, Rohingyar fuaindóre de asé, military golaiyóre fali raké de, military lla buli fali raké de, military golai dibolla Rohingyar fuaindóre, yían endilla ekkán zaga. Eén hoiyóre, goto giyói de Novemboror 25 tarikor din de asé, Reuteror hóbor tuli lekké eén hoór. Báiyain de buzó na, abbar hóbor foila cúrur gom zibon hotá yían. Rohingya refugee camp hoóde ibá de asé, Rohingyar fuaindóre military golai dibolla buli de asé, fali raké de, tulé de, endilla ekkán de zaga. Eén hoiyóre Reuters News ottú goto giyói de Novemboror ne hon masor 25 tarikor din lekké eén hoór. Yar baade Reuters News ottú aró hoódde hondilla, 3000 óite 5000 foijjonto Rohingyar fuaindóre de asé, military golai dibolla buli de asé, e refugee camp or maze de asé toiyar goijjé. Eén hoiyóre Reuters News ottú hoiyé lekké eén hoór. Toi Reuters News de asé hín, eçe de asé maincóre hána fina uke uke de dewa, endilla zin apu ókkol asé, ítarattú bóle hóbor loiyé, ítara ibá mani Rohingya ókkolore háiddo wagaira de de, ítara de asé maincóttu interview loiyé, te ítara híndilla de asé loiyóre hagos fotoror maze, siñçir maze lekké de, elanor maze lekké de, endilla elan namar hagosottú Reuters News e faiyóre de asé, hotá hín, hóbor hín leké de, eén hoódde. Aró maincóttu bóle ítara fusár asár loi saiyé, interview goijjé de Rohingya ókkolottú yá. Rohingya ókkole kempottú uggúa nam hoiyé, eçe deháibo. Íbaye hoódde hondilla, hoódde añárar Rohingya ókkolor ducmon óiye de hoódde Mok. Borma añárar ducmon no, Mok óiye de añárar ducmon. Mogore añára fúrai félaiyum. Eén hoiyóre ítara interview, ítara hoiyé eén hoór. Toi yar baade asé, Rohingyar fuaindóre military lodde yíanor mutallek de asé, military hotá óilde añára military Rohingyar fuaindóre de asé, military lodde no. Ítarar farare, ítarar koumore, ítarare sólibolla buli, eddurolla buli, ítarare mani, ítarare ítara kaku goríbolla buli, añára ítarare military loi de. Halake military me kanuni luwa military loi de no. Tarare tara sólibolla, ítarare de asé añára loi de eddur. Eén hoór. Toi yar baade de asé, aró bicí lamba gorí hoiyé mor báiyain eçe. Zará Burmese buzó, onora de asé fúnile buzí faribá. Toi Reuters News de asé añáttu Rohingyar loi ducmoni goré fán lager. Foila cúruttu ziyán hotá hoiyé, Rohingya refugee camp or maze de asé, Rohingyar fuaindóre faliyóre military banaiyóre, Borma zalem military sáñt dibolla buli de asé, foida goré de, endilla ekkán zaga. Eén hoiyóre Reuters News ziyán hoiyé, yían de asé, añáttu, añár buzá mozin, age zaiyóre camp or maze de asé, ya óiye de yáttun aró bicí dhoóñr dhoóñr musibot ókkol ait fare. Aró hoódde hondilla 3000 ttu 5000 foijjonto fuain de asé military golaibolla buli toiyar asé, eén hoór. Refugee camp or maze. Te ítara de asé target Mok loiyóre. Añáráre Bormaye zulum goijjé de no, Moge zulum goijjé de. Añára Mok loiyóre lorai goijjum de, Mok loiyóre Mogore maijjum de, eén hoór, eén hoiyé hoór. Military r maze sáñt diyóre. Buijjó né? Tóile añáttu hotá yián hoitám mone hoó de mor báiyain, ó Rohingya koum ókkol, zará refugee maze asó, Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, onora duk dekíle añáráttu sóke bordac no aiyér, dile bordac no aiyér. Koumoré koum lagai di mara bad de yián de asé, diloré buzái no farir. Tar baade yó ehón de asé kissú media ókkol, aññí dekídde Rohingya refuji ókkolor fisá laiggé, Rohingyar fisá laiggé. Rohingya refuji kam hoó de íbar maze de asé, Rohingyar fuaindóre militari gola dibálla buli tará fariyóre, tará militari banaiyóre, militari fúañti sáñt dedde, Borma militari zalem ókkolor fúañti. Endilla ekkán zaga, yián hoó de yián hotá beci hóraf hotá. Yián beci hóraf hotá. Aró ítara militari support gore, Mogore support no gore, Mogore maribálla hoiyé de asé, ettú interview de Rohingya ókkole. Tóile, báiyain, añár muzamuz, iín Allaye hefazot gorouk. Kempor maze zará asó, Rohingya refuji maa boin, baf báiyain ókkol, onoráttu age accíla de yíattú onorá uciyar táa foribó. Aññí dekí de Reuters News e ze hotá lekí, ze hotá hoór, yiánor zoriya kempor maze aró beci dhoóñr dhoóñr musibot ókkol ait fare. Ó báiyain, onoráttu sarimikká nozor raká foribó, lekin hók ze zan asé yían goríyo zaa foribó. Honíkkare honíkka thiañ foicá modot goré de, decór hók honíkka loi no dibó, zan diyóre, yían nizottú, nize bade zan diyóre, hún diyóre, nizor dec nizottú azad gorá foré de. Hotá yíanoré buzí, añára koumottú, fura Rohingya koumottú, añára maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain, bekkúnottú hotá yían buzíyoré hókkor uore aáuri bazi ókkol. Honíkkiye zominor hók loi no dibó. Mogó Rohingyar ducmon, zalem militari ókkole, iíno Rohingyar ducmon. Rohingyar fuainde engori militari sáñt di, RSU kessú dilo militariye. Mount Abu maze de asé, ziba Dil Mohammod hoóra, mastor Dil Mohammod, iba uba no, saiyó abbar, zero pointor iba no. Ziba uggúa Mount Abu aijja kaillar bútore de asé, militariye fuain diye hoó, Rohingyar fuain. Mount Abure sómolibálla. Híba ar híba ida asé, yían golot, yían gorónor zoriya hodún Rohingyar fuain Mount Abu maze mari háiye. Yar baade hodún Rohingya pablik, maa boin, baf báiyain ókkol, gura gura fuain ókkol, Udar farar maze Mog bagi drone hamla gorí mari félaiye, Laldiya maze maijjé, endilla wagaira wagaira onora dekór. Iín golti hár, ehón ziba Dil Mohammod hoór Mount Abu hárir maze, ehón dáiyoré Bangladecót giyói. Manúic ibár goltir zoriya. Tóile mor báiyain, engoriyóre militari hókumotor hemayet gorí baade yó Rohingya koume militari ki hoó? Militarire duniyai dóijjera tui Rohingyar fuaindóre militari loiyós. En hoiyóre ar militari juab ki hoibar, militari ki juab diyé de yían eçé hoiyé. Militari hotá óilde, añára militari de asé Rohingyar fuaindóre militari loiyé de no. Kanuni luwa loiyé de no. Tarare to maze, tarare tara sómolibálla, tarar farare tara sómolibálla, tarare tara sómolibálla buli, añára ítarare ham diyé de. Militari loiyé de no. Tóile buzá zadde militariye direct inkar goijjé de, Rohingyare militari luwa buli de asé, militari loi de hók diya foribó. Militari maze elgo de hínor de asé, héçe moribó de hínor ekkán giya asé. Buijjó né, ekkán dam asé. Uggúa militari lode, ítar militari de moille ítar family re hone solaibo, fuain de asé, hé decóitta bana foribó. Foila cúrur maze decóitta bana foribó, decóitta bani bade ítar mori gile goi, ítar de asé, youji ókkol, ítar beçi fuaindóre militari ttu fala fore, wagaira wagaira kanun ókkol asé. Tóile foila cúrur maze decóitta bana foribó. Toi decóitta bana foribó buli Rohingyar de asé, e fuaindóre, Rohingyar de asé, e militari ki hoór? Hoó de añára ítarare militari loiyé de no, tarare tara sómolibálla buli añára ítarare ham diyé de. Tar mane militariye direct inkar gorí diyé endilla hoór. Militari yó Rohingya, militari hókumote yó Rohingyare honodin hók no dibo. Ar Mog zalem ókkol zin dekór onora, iíne yó honodin Rohingya koumore hók no dibo azi ókkol, ó Rohingya koum ókkol. Murubbi ók, activist ók, zeí ók, ítara zendilla hoibó hoók goi bazi ókkol, añára ítarar fisá no fori. Ó Rohingya koum ókkol, zaráttu Arkanor zominor hók lager, zará gulamittu azad óiyore, azadi zindigi Rohingya guzara goríbolla buli sór Arkanor zominot, añí ítara bekkúnor loi mukátabe bazi ókkol. Refugee ó, gairi refugee ó. Onorá to bekkún moidanor maze lami nizor hókolla buli juddo jihad gora foribo, hún diya foribo. Hún sára Arkanor zominor hók no faiba, Arkanor zominor azadiyo no faiba bazi ókkol. Buijjó né? Moge no dibo, Borma hókumote no dibo. Yián óilde mor mocuwara, fura koumore mor báiyain. Ehón ettóttor midiyattú zodi, Reuters Newsottú zodi hotá endilla endilla hoór hoilé, héçe Rohingya refugee ókkol mumikká zaiyóre, onoráre, masalan, duniyaiye háiddo wagaira der, ration wagaira der. Tóile zará ration wagaira der, ítara óilde jihador ducmon. Musolmanor tó zibá jihador party asé, jihad hoó de híbar ducmon. Buijjó né? Duniyar bi kanun mozin de asé, zibá terrorist uggwá lofzo no elaiye, erhabin, terrorist no hoiye. Terrorist ibá musolmanore mare de sirif, oinno kiyóre no. Oinno koumoré terrorist ítara mani maincóre murder goillé yó, genocide goillé yó ítara terrorist no hoó. Sirif terrorist hoó de íba Rohingya yó ók, ar oinno honó musolman ók. Hókolla buli juddo jihad goillé, jihad gorer hoilé mottor ítara jihadore maribálla buli terrorist íba lofzo íba tará nelaiyé de. Terroristor moót zodi foijjé de óile ar kessú goríbar nái. Musolman ókkol kiyólla musolman hísabe ítara de asé, ei lofzo íba, lokob íba di féle moór íba mari de, terrorist hoiyóre. Zodi terrorist hoiyóre moór maijjé de óile ere kessú goríbar nái, bázi ókkol, buijjó né? E Rohingya yá hókolla lori de terrorist ói zagói, oinno oinno duniyar musolman de asé, nizor hókolla buli, nizor zominlla buli lorile ítara terrorist ói zagói. Lekin oinno koume engori musolmanore zulum gorer de, beci deri thaim óite, oinno oinno mikká zai nam no dórir bázi ókkol. Aijja 60-70 bosór ma Rohingyare engori genocide gorer de. Tar baade yó genocide gorer de ítarare terrorist no hoór. Buijjó né, ítara, ítalla añí hoi, fura Rohingya koumore hoitam mone hoó de bázi ókkol. E Reuters News de asé ehón dekí de, ze hotá hoór, kempor maze mumkin zai aró beci musibot ókkol ait fare, ó Rohingya maa boin, baf bóin ókkol zara kempor maze asó, onoráttu beci uciyar gorí ham gorá foribó, onoráttu nozor beci dure raká foribó. Lekin hamo Allah, Allar nobiye hoiyé de, hók, koul mozin, añáráttu hamo gorí za foribó. Yián sára hók no faiba, azadi loto no faiba, ítalla hoiyé de bázi ókkol. Ekkán hotá asé de, tarár Moga zubanor maze, Borma zubanor maze ekkán word hoó de, Mog hotár maze hoó de, hás gorí Moge hoó de. Sigesi momrandira, sigesi momrandira, Moge hoó de, Mog hotát. Hoi faille farok goi, sogé no dehón sa. Te añárar moidanor ham yián de asé, tará hoi faille farok goi, añáráttu sogé no dehá foribó. Cúfa sáñte gorí za foribó kiyólla, oinno koumor hotá no hoór, nizor koumor zoto maze hókkor fúañti sáñt nái, sáñt nái de nái, íbaré tobah borbad gorí félla buli tará kucíc gorér. Tóile añáráttu ó lofzo ubar ana foribó, word ubar ubar, sigesi momrandira, nizor koumor de hoóni ore zará ham yiánor maze Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hókolla juddo jihad goríbo, ítarare onoráttu dawot diya no foribó. Ítara tuaiyóre nizor bazar onorá loi join óibo. Buzón né? Ítalla hoiyé de bázi ókkol, añárar Rohingya refugee camp or maze asé de Rohingya maa boin baf bóin ókkol. Onoráttu age accíla de yíattun aró gom gorí uciyar ówa foribó camp or maze. Añí eddúr hoói bázi ókkol, kiyólla duniyar dhoóñr dhoóñr media uddá de asé, ehón añára Rohingya ókkol fisá laiggé. Buijjó né? Añára goijjúm de yían de asé, duniyaré dhíkela no diyúm. Kiyólla terrorist hoó de lofzo íba de asé, musolmanolla nelai de tálla. Buijjó né? Añára ziyán goijjúm, añáráttu ziyán gorá foribó, dhíkela di no goijjúm. Sigesi momrandira. Buijjó né? Hoi feli farok goi, sogé no dekók. Buijjó né? Zeén military gorér yá. Rohingyar fuaindóre loito military loi tará bola zuri. Yá hoó de tará sómali bolla, añára taráre ham di de. Tará military loi de no. Uá ki sóiyi? Military loi de haré, foila cúrur maze military loi de, manúic íbattú hé decór nationality ówa fore. Hé decóitta bana fore, nengenda bana fore. Haré banaiye, haré diye nengenda card. Honikare diye de asé military loi de taráre. Honikare no de. Tóile military hoó de yían sóiyi. Tuáñra zin Rohingyar fuain ókkol military kúci goilló, yá bola zuri golai. Yá Rohingyar activist ókkole beci. Ín bekkúnore de asé, ítara estemal goijjé de. Military ókkole estemal goijjé de. Yá ki hoór fúno? Tarare tara basaibálla loi de, military loi de no. Duniyare endilla hoi juab der bazi ókkol. Etolla hoi de, military hókumote yó Rohingyare hók no dibo, Moge yó hók no dibo. Zar hók tattú hún diyore luwa foribo de, durbe deki de bazi ókkol, buijjó né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buziyore, hókor uore aiyore nizor hókolla buli, nizor azadilla buli, nizor koumor azadilla buli juddo jihad goríbolla Allah, Allar nobi hoiyé de dorkar uore aiyore, moidanor maze dhatiyore tiyari de hókor jomaat íbar fúañti miliyore, Allah ye añárare bekkúnore lettu gorí ham goríbolla Allah ye toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.